A rainy day in London, sunny and windy shelter under a bus stop. ロンドンの雨の日、サニーとウィンディーはバス停の元に避難します。Did you bring your phone? 電話持ってきた? No, I left it at home. Quite important today. 家に忘れてきちゃったよ。今日重要なのに。I'll call someone for you. 誰かに電話するね。Thanks. The exam results are out. ありがとう。試験の結果が出たんだ。